Kei hi Pathen in design chom a eisem ahi. Nangho toh kibang lou ahi. Hia chu kei kahung ding popo ahile, microphone chu nangho chu kitongkha lou kei ahi, semtup ngai ahi. Chuteng le, o jong nangho toh kilou lou kei ahi, jat chom beh ahin, phatah a nangai lou uva ahile, nahetdoh jou lou diu ahi. Hia chu ka o jong hi nangho a sanga gin a ging mo, sound hung kiman teng le nachih thei lou le nahet man lou diu ahi. Pathen mi lungsetna kidang tah ichang uvin, tujan a hitobanga na angsung uva kadin a, nangho toh Pathen thu a chan inei khom u hi, kakipah lheh jeng, Pathen thangvahna kapen. Kivaihomna dol in, Pastor pa hin, chule atohkhompi houbung lamkai ho jouse Pakai jal in kajana kahin peuvin. Tuni nilhah um hijongle, Pakai lhachan a katohkhompi General Secretary masa Reverend Satniam ahin, chule tutua Reverend Doctor Helen katohkhompi teni jong, chule a staff ho chen jong, hilai a um hijongle, amaho vetkolna houbung sunga tohkhompi na khat a kadim jong hi kakipah in, amaho chen jong kajana kahin pen ahi. Chule tunia hungkhom houbung mithengte jouse nabonchauvin Christa minin chibai kahin bol uve. Kuki Gospel Voice team hi kei jong kagollhan laiya kana jao, phat khat jouva hi kavah le Gospel Voice team hi nungah gollhang kiloikhomna banga kigel teng le ijachatna phat ahung hi. Ahivanga hiche chu ana hitapoi. Ilamkai pu ahin, chule tuni nuchong ahin, Pa Thangboi ahin. Pate nute ho abul kiphuti lai ana jao hon jong tuchan a hi online jui jeh uva hi, jinei lou umpoi, Pathen vahchoi lasa lou ma chu kikhom ji ahi. Kei ahile, eitia ka o jong umlou ahivanga lasa lou mi kahi. Lam mi tah kahi, kasah thei lou vang ahi. Hiti chu kahi in, chuteng le, Kuki Gospel Voice team hi, Pathen in, igamsung inamsung uva dinga ana tundoh ahi ti pa hi kasei nom e. Ajeh chu, masangin, pate hon asei uva ahile, masanga chu mic, Parker an la ana la tiu, Hindi la ho ana kila ahi ti chu. Khang khat a hi eiho la kinei lou. Mi ho, Hindi ho la ho po ana kila chu, Kuki Gospel Voice hin ana khel ahi. Ipi sports hijongle, ipi le mic akila na po pa le, Gospel Voice team record pa chu kila ahi ti ahi. Hiche hin khang khat ana khel in, chomkhat jouvin, isopi ho, Kuki Naga ho toh hung boi uvin, koima kivilto thei louva i um lai uvin, Nagaland gam, Assam, chule hiche mun chom chom a hin, tahsan kibahpi ho hi Gospel Voice team hin ana connect kit in. Pathen thu athip lai tah chu, hitia vahchoi lasa hi, Naga ho lah a ana kiche a, hiche hin, nampi a dinga champi thu ana sei e. Tulai tah hi, igamsung uva, houbung jousen ama ama choir anei in, standard tah tah hi soh kei tan. Houbung a gache a, la gasah ding jong kisum lal umna khang ahi tan ahi. Ahivanga chun, Gospel Voice hi, mi jouse kigop khomna ahi jeh hin, unique ahin, adang toh kibang lou ahi. Hiche jeh hin Gospel Voice team hin, eiho houbung kiloikhomna chom chom jouse kikhom jeh hin, tua houbung in ama self sufficient ahi lai tah hi, aboncha hi, ima bol thei lou hijongle, Kuki Gospel Voice hin, hitia hi kan kaimat kit uva, Pathen thu a hin kiloi u ahi. Hia hi Gospel Voice team a hi, minu mipa, nungah gollhang boncha jao ahi, thepna sol bolna hipon, Pathen vahchoi khom ute ti ahi. Tujan jong phat sao ding ahi, ajeh chu, itih le inung man kit diu ham jong kihe lou. Tuni nilhah a, Leikot houbung hung kimanchah hi, itih le hung kiman kit diu jong kihe lou phat ahi tai. Hia chu khatvei seh seh kimang na na chu ipi khom kati ahi. Tu TV vetna in sports jong kichai man lou ding bou ahi. Play khat jong kichai man lou ding kah chu i fellowship u hin, sao sa pou tin. Asao ding mong ahi. Ngailou sei sei chu i toukhom diu ahi. Tin tuni jan a hin, Pathen thu a phat chomcha kahung lim nomna hin, seinom khat katoh ding khat aum in ahi. Hichu tunin ijou isopi nu ven ahin simdoh tan. Hiche ahin simdoh thu hi ibonchauva dingin athuneipan phatthei boh peh u hen lang. Hichea kaseidoh nom hin, ipu Joshua hi Egypt gama Israel te genthei hahsat ana thoh u, ana hi mipa chu ahi. Hichea kona Pathen in Canaan gam, zalenna gam a dinga ahin pui ahi. Hahsatna tampi ahin jot u ahi. Ipu Mose nunga hin ahung ding peh in, hahsatna akimaitopi a, gamthip noiya hahsatna toh uva, hahsatna lah a Pathen in supply ahin bol uva, ahin pui lai nikho thusim hi Joshua hin abonchan ana het ahi. Hia chu soh a pat a gamthip noi genthei tah ahin jot uva, Pathen in aphatna a, abang le twipi twi chu akaikhen a, alai a tolgol a akijotsah. Abang le twi umlouna a songpi ti Mose tenggol a suhkhah a twi akou don ding vangset a nei. An neh ding ipi aneh ding ham, lou le lhou talou, kholjin mi chun ahivanga Pathen in jingkah seh a van manna a ahin vah kum 40. Mihem in abel mei ati a ahom jong hilou hel, vantil te an neh chu Pakai in amite vahna ana mang e. Chutobanga ahin puina ho jong ahin musah. Chuteng le, amaho hin sa aduchat phat uvin, angaichat u ahitai tia sa jong aphat phat ahin peh u jong thil kidang tah, hiche hi ipu Joshua in ahin mu peh e. Ahile ahin pui pui a Jordan ahung galkai diuva jong, twi kikeh soh kit na, tolgol a ahung galkai kit u. Abana Canaan gam, apu apate ana chenna gam adalhah sang chu, lenggam hatah cheh sagi in ana chen pha a, koima kithahna hitalou chu. Pathen in Israel te alo kit dinga ahin puilutna, agamsung alo diuva hi Bible a chun, khoingal te gei in jong Pakai mite a dinga agam alona diuva gal ana sah ding. Chuteng le Jericho kulpi kiti ho bang chu abang asah dan jong hi, sakol kangthalai ni fit tai lhei mat thei. Melmate hung la la lhei to a, chunga pat a kap thei, asah thei dinga satah a kisem chu. Pathen in ni sagi a mite avelsah a, ni sagi ni a jong double a, ni sagi ni a hi bon a sagi ve velsah a, ahom le khopi tobang chu chim le jing a. Chutah chu Pakai in amite abol a Canaan gam ahin losah u hi, ipu Joshua hin phatah a amelchih e. Genthei hahsat pen a hin testing ima um poi. Inopsah phat le, Pakai a mi kitah ihi hilou hi. Nopsahna Pathen ingaichat ihin peh teng hung sohdoh ji ahi. Hiche lai muna Canaan gam ahung lhun uva hin, Israel mite chu nomsa tah a mi Joshua phatna gam chu abeh abeh a hom uva. Israel phung 12 lah a chu Levi te vang gam napeh lou ding ahi tia Pakai in. Gam 11 asoh uva, Levi te dinga hi nangho sunga hi khopi napeh diu ahi. Levi te Pakai thempu te chu phung lamkim jouse lah a chu Israel phung 11 lah a chu jat soh tei ding ahi tia khopi phatah a Pathen in hijat napeh diu ahi tia chu apehdoh uva achensah a lungmong tah a um ahitai. Chutobang a lungmong tah a um laitah u hin, Israel te ahet diuvin Pakai Pathen in aphatna, amite angailut dan hi, khatvei hi review abol in, athil angailut dan pau hi ana hetsah in ahi. Hichu ipu Joshua koma hin phatah a Pathen in luipi gal a, Euphrates luipi gal langa pat a Pathen in ahin pui a, Canaan gam ahin puilutna, abana Egypt gam a pui a, ahin pui kit a Canaan gam a gam alosah ho thusim jouse abon in ahetsah tan. Hia chu Joshua in jong Pathen mite jouse hi akhom in, Shechem kiti mun a hin akou khom in, hilai mun a chun Pakai Pathen in hitin asei e, tin Pakai phatna thusim ho hi aban ban in ahetsah tan. Hiche lai a aseina chu aman Pakai Pathen in, natu lou peh u olive ga jong kanehsah nahiuvin, natu lou peh u lengpi gui jong aga kavah nahitauve. Nasat nahel lou gal mite kasatpeh uva, agam hi lungmong a nalou ahitai. Hui nasem le achung lang tai, kiti ke. te tai kiling a, akhom pa hi, abul pa chu lhulou, onlou tina hi chu. Chuteng le i kingap puna hijongle, thingphung len chu i kingap ma hijong kho kisa lou chu, i lhulou ni ti ki chu. Hiche tabang a hi, Pakai anga, deichat a dinga, on le le louva. Deichat a dinga, Pakai a ding ding chu, hiche chu ahi, Pu Joshua in asei. Milim semthu ho koma lhun phat le milim hou jeng. Ahilou va hile, thil kidang a buai le, thil kidang hou le. Alung adon phat le Pathen kou kit kiti ho chu bol hih in ti chu. Pakai min vena ding chun deichat in ding uvin lang, Pakai jeh in atahsan thei ding a chun deichat in ding uvin. Deichat a nadin nau kum a chun Pakai na tong uvin ti asei chu. Hiche jeh a hi, hiche Ammon thucheng pa hi i vetna hile, Pakai a dinga kitah tah, deichat a ding tamtah chu Bible ahi. Hijongle tujan a hin, i geldoh theina diu, bailam theina diu ahi. Mi ni, thilsoh ni, Pakai anga Ammon deichat a tu thilsoh ni sei katin. Khatna hi, i pu Joseph, ama hi hetma bouvin, Jacob chate lah a 11 channa ahi. Ama chu asopite hon Ishmael mi ho khut a ana johdoh uva, amahon apoh uva, Egypt gam a ana polut uva. Potiphar insunga sohna tong dinga ana um ahi. Bible i vetna hile, i pu Joseph hi Pathen toh akivop jingin, hijeh hin Pathen a pat in ama hi akhangtou taltal tu, hetna le chihna le tahsa hin akhangtou taltal jing ati chu. Pathen in phatthei aboh a, akhangtou taltal a, amachal laitah hin ama dingin Ammon test atuh in ahi. Pakai a dinga akitah le kitah louna test akibol in ahi. Ajeh chu, hiche Potiphar in neipi hin jonpi dinga avet chu. Phalasei le sepai jalamkai ji chu ahoi moi kile jongle hen, hoi tete di chu aji khat um di chu. Ahile ama chu, chutobanga umnu chun, Joseph hi avetna hin jonpi ding mel a mu chu. Try abol abol jeng Joseph hi Pakai Pathen, Yahweh hingjing Pathen, nam khat khat ahi akihet jeh ahi, chingthei tah a Pathen a ding ahi chu. Ahile phat khat ahin, ama last a, Ammon testing, test kibolna chun, Potiphar in neipin, sepai jina na chun kapau hi, pung hijat le duty che ding, pung hijat le hung kile ding ti hi calculation abol chet ding ante. A in neipu chedoh jou hin, insunga sohte jouse nu kisoh ho jong hon in anodoh tan, apotdoh sah in. Joseph chu insunga hung lut dingin, duty bol ding bangin akou lut in, insung dan a. Hilai tah chun, neilutpi, neilutpi in tin ajot tan ahi. Joseph in asei chun, iti don a keima, hitabang thil melse, kaji lou beh khat chu kaji bol a kabol a, hiche Pakai angsunga, ka Pakai angsunga chutabang chonset melse kabol ding ham ti chu. Chutabang ka Pakai anga chonset melse chu iti kabol ding ham. Lutpi jongle Potiphar in neipi chun aseldoh na ding jong ahipoi. Kihedoh ding jong hilou ahi. Ahivanga ka Pakai anga iti ken chutabang kabol ding ham ati anom pon ahi. Hiche anom lou phat in, ajam tan ahile, apon aman in, akile lengin thu ahung tan. Potiphar in neipi apeng tan, adan lut phat uvin, hiche Hebrew mipa hi ahungin, jonpi dinga ahung gon in, kapeng phat in ajam in apon hiche hi atin ahi. Van Pathen in thil jouse amusoh kei jin, Joseph kitahna chu Pakai in amelchih in, Joseph kitahna chu jail a tang in ahi. Jail a tang vangin, gim gentheina banga kilahna mun ahin Pathen in Joseph adapdohna ding mun ana hi jo tan ahi. Ammon testing kibolna a, Pakai a dinga, deichat a dinga dinlou kivetna chun, Potiphar in neipi anga Joseph in a Pathen tahsanna ana tahlang in ahi. Pathen in hiche ahetmil pon khonungin Egypt gam pumpi a vaihom, thudei vaihom in Pathen in atungdoh tan. Vaihom a pan phat in, governor a pan phat in, hi Hiche akitahna jal a Egypt gam a, amite asopi 70 ahin puilut hi Pathen in Egypt gam chu vangsetna banga kilah vanga Israel te dinga nampi khat pungdohna dia Pathen apuilutna mun ahin. Mi 70 ahung kiledoh u chun Canaan gam ajot u chun numei le chapang simlou beh in mihem lakh 6 hi Pathen in Canaan gam a ding ahin pui tan ahi. Nam lhingset, ipu Joseph jal in nampi khat akitumdoh e ti sumil lou beh ahi. Hiche hi aman Pakai Pathen nam lhan kei Pathen katahsan e ti hi mihem khat chun ihet teng le deitchan a idinpi ngai ahi. Hiche testing pa hi Egypt gam a gentheina mun a testing hilou ahi. Mihem khat hi phatthei boh ahung chan teng le hiche testing pa hin ahin lamdot ji ahi. Phattheina chu che jom thei ham, che jom thei lou ham ti hi, hilai a hung kitest thei ji ahi. Chuteng le abana hin, Daniel le aloi ho thusim hi vetna hile, Judah te hi Babylon gam a soh in akitol tauvin, soh in aum tauvin. Soh a aumnauva chun, hiche laiya Nebuchadnezzar lengpan agamsunga vaihom ding, thunei vaihom a hung pang ding chu train bol ding angai e tin ahin lhem tauvin ahile. Hiche alhemna lah uva hin, Judah mi soh a ana kipuidoh ho, mi li, Daniel le aloi ho mi thum, abon uva mi li ho loi hi ana jao uvin ahi. Ahile lhemdoh ho loi hi, lengpan train abol theina dinga, amaho hi atahsa u semhoi theina dinga chu, lengpa an neh chu aneh diu ahi, ti ahi. Lengpa an neh chu, ju le sa ame diu, hiva chu tahsa sem diu ahi. Ahinla Pathen mite chu koiman ju le sa aneh a kingolsah lou ding Pathen thu ahi. Chulai tah chun, chutobanga lengpan hiche pe dinga agotna ahin bol phat chun, nukiso hiva akinengse pa chun, hiche an pe ding phat in Daniel le aloi ho chu anung tapouvin ahi. Keiho hingjing Pathen, Yahweh hingjing Pathen houte kahiuve. Keihon ka Pathen anga hitobang lengpa kinopsahna ju le sa kaneh lou beh diu ahi tin chu. Pen kute ho phaten gel le. Adinmun laitah chun eiho ding leu hen. O kate, isohchannauva, lengpan hichan geiya eibol a, gamvai ho pu dinga training bol a, lengpa an neh kine kit chu itiuva, ilut dom diu ahitai. Ju le sa chu neo jongle Judah te koiman amu diu jong ahipoi. Ahivangin amaho loi jeng nukisopa koma chun asei u chun, hiche neipeh lou diu ahi. Keiho dingin, keiho dingin anche le tui seh seh neipeh uvin ati chu. Hiche seh seh chu demand abol uvin. Ahile nukisopa chun akichat chu, chutin bol leu hen, natahsa u hung lhasam kha tale, lengpa anga kei hi alol kit tan tabang a neilha diu ahi ati chu. Keihon themmo kipoh tavinge, lengpa ju le sa chu kaneh lou diu ahi ati uve. Jangpet in ana ding uve nei chu ho hi. Soh a um chapang ho ahibou uve. Ahile chomkhat jouvin Nebuchadnezzar lengpan mang anei jin, hiche amang chu milim lentah khat pa chu Dura phaicham a ahin pungdoh kit tan ahi. Ahile Dura phaicham a tungdoh hin mi jousen chibai aboh diu ahi. Aboh diu, chibai boh lou ama le meilhum sunga kileh nom ding ti ahi. Ahin, hichea Daniel loite ho mi thum ho chu aboh khum lou ahi. Aboh khum lou phat uvin, lengpa hungin, boh khum un, chuti lou le meilhum a nana kileh nom ding ahi ti ahi. Ahivanga amaho loi chun, Vo lengpa, kihetthem in, keimahon nang lim semthu masanga hi kaboh khum lou diu ahi. Ajeh chu Pathen thu chun, milim anga Pathen chate, Pathen mite boh khum lou ding Pathen thu ahi. Hichun amahon, hiche meilhum sunga chu neile lut uva jongle ka Pathen un eihuhdoh nauvinte. Ahinla Vo lengpa, kihetthem in, ka Pathen u chun meilhum sunga eihuhdoh talou uva jongle, lengpa milim semthu masang vang kakun lou hel diu ahi ti. Hiche kitahna pa chun, khonung in Babylon gamsung vaihomna a Judah gam mi soh a um ho loi, gam 120 chunga vaihomna jong ana pang soh kei uvin ahi. Pathen loupina chang hen. Hiche hi Pathen thu ahi, sopite ho. Chule hi, kitah tah a Pakai kin bol kiti na hi, a-ol lele, thilsoh jouse a, kihei lele, ajao le bol hi. Hiche hi geldoh hitin, dan nina a, Ammon hiche tah, Pakai mitvena kitest na a, a fail chu koi um kit nom itile, Leng David vang a fail ahi. Leng David hi Pakai lungthim kivoppi pa a kihe ahi. Pathen mi tah ahi, ahivang chun, ama Uriah in neipipi chu jon min in ana ven, sorry, alhache nei jou tah in, a in a apuilut in, koima het louvin buhti me a in ding sung nunga, ana jonpi tan ahi. Pakai anga test in David a fail tan ahi. Hilai mun a chun, surrender bol jeng tale phajo ding ahin, abol pon. Khankho thim tah a kisan, Uriah suti in langa hung pan in, a in neipi koma din asol in ahi. Uriah che pon ahi. Pathen aphal lou hinata. Ache a jan khat alup bom ana jongle, David chonsetna chu Uriah akisuhtheng ding a ahobol ahi. Ahi, Uriah che poi. Ajing in ju adon khamsah kit in asol a ahile, lengpa le sepai te tolhang a agel lai kei kaji koma kei nomtah a kom dan nom pon ahi. David jong guhthim chonna akiphondoh ding phat in, ama mama lekha apohsah uvin, ama hi melmate kulpi nadoh teng uleh, khopi kelkot atum lah a pansah uvin lang, athi teitei na ding hin bol in ti, Joab koma ding lekha ajih in. Leng David lekha jih hi Uriah in athina ding lekha hi kipuina ana che tan ahi. Atahtah in Ammon mite kulpi aguh nauva hin, Uriah kitipa hi melmaten totin in ana sat ding tauvin. Hichea chu lengpa koma Uriah athi tai ti phat in, Leng David in khankho thim tah bangin, asepaipa ji chu iti bou meithai ding ham atin apuilut in ajin ahi. Chonset chunga chonset abol ben, Pakai anga Leng David kitahna pa chu alhu tan ahi. Hiche lai a chun Nathan themgaopa chun David koma aphoh tan ahile, akisih behseh jengin Pakai koma, O Pakai, kachunga nakoi lhagao hi neiladoh peh hih in tin ataovin ahi. Hinge, Pathen umpina lhagao vang chu aladoh tapoi. Pathen umpina lhagao aladoh lou vangin David in abolna anatoh ga jouse ana jui tan ahi. Kitah louna ga ahung teng jongle tui deh lou ahi. Hia chu Leng David in Uriah toh guhthim a ajonna a kona hung pengdoh naosen chu in-om laitah in Pakai in athat tan ahi. Anat ding dan chu. Leng David in jong athuh lou chu. Chujouvin chomkhat jouvin, aji teni, Amnon cha, sorry, aji khatnu cha Amnon le Tamar hi sopi ahi. Anu chom chom ahin apa khat ahi. Ahile Amnon in Tamar pi chu insunga an le pi dinga chen ametna. Hunam chama abol ahi chu. Ahile banga Tamar in, ka u hiti chun neibol hih in. Israel mite lah a bol ngailou thil chun neibol hih in. Ipa koma seile chun ipi da hi bol ding ham. Hiche bol hih be nate ma hunam chama suhset jouvin. Tamar in, oh, sorry, Amnon in Tamar chu ana pehdoh tan, pam langa ana pehdoh chun. Absalom, Tamar sopipa amu phat in. Amnon kisah le, hele tan ahi. Amani, David chate ni kah kijonna ahung pengdoh kit in. Hiche jouva chu phat le kilom ahi. Amnon in, sorry, Absalom in Amnon hi ajep kit tan ahi. Ti masei uvin, asopipa jep kit tan ahi. Hiva chun kichai le pha kit ahin, Absalom ajam in apa adou tan. Apa adouna chungchon a chun, nikhat hi apa jong kicha kisel ahin, chulai tah hin, in chunga hin ponbuh asungin. Apa jite athai kem ho jouse pi chu ponbuh asunna chun sunchang uvin, Absalom in apa jite ajonpi ti Bible in asei e. David dinga anat ding dan dan hi, anat le sum dan vah natna hitalou e. Lhagao a kipa vang, kipana kilahdoh lou vang, akilahdoh lou vang chun, tahsa anatoh ga chun anung ajui tan ahi. Mi tamtah tulai a ihinkho uva ibol khel u hi. Pakai ipengthah a ikisuhtheng le jouse phatah tah mo tilou hi. Lhagao a ilam, ilam vang uva eijal a kholanga mi khat ana kap kap e. Pathen in kholanga kap mu kap pa chu hei mi lan, hei mi le vai ho chu. Tua Tua Pathen cha hita jeh in, mi chunga bol jouse jong kihe tapon te tina hilou ahi. Pathen cha hina ichan teng ule, number one a chu isuhnep jouse chu ikisuhdam u ngai. Amaho adamlou ahile, natna pa chu inatoh pau chu nanung ajui thotho ahi. Leng David Pakai koma tao chu ngaidam chang ding, angaidam a, lhagao lungmonna kilahdoh lou vangin, guhthim a abol a, mi ji ajonpina achate jongin, mi athahna achate amol amo kithat to ding ahi. Anungjui ahoi poi. Chule khat achainan khat seibe kate. New Testament kham a houbung kipat til lai chun, amaho hin Juda te dan banga thusong ahipon, abol lou lou sunga sel ding ahi tina jong ahipoi. Houbung a so hi akingailu uvin ahi. Akingailu uvin, nei ho jong anei lhang in anei khom uvin, khat in thil ajoh teng jongle, hiche chu thempu ho koma polut uvin, Peter ho loi koma hin apolut jiuvin, angaicha dungjui chun amang khom uvin ahi. Pathen chate kiti tah jeh u chun ahing khom uvin ahi. Hilai a amaho chondan chu genthei hahsa aval umlou ding, ahou val umlou ding, kibang chan a hing khom ding ana bol u ahi. Hiche laitah in Anania le Sapphira in gam leiset khat ajoh lhon in, hiche umji dol tah chu ahile ahin choi lhon ding, Peter ho kiang hupang bul a hi ahung submit lhon ding. Ahinla agam leiset johna nana chun Anania le Sapphira hin jou abol lhon tan ahi. Anania hungin, then Peter koma gam man chu keh khat akisel lhon in, keh khat ahung submit in ahi. Hia chun Peter in adong tan, Anania, nagam man chu ijat bou ham atile, hijat bou hi ahi, atile. Hichea chun Peter in, iti dan a Lhagao Theng jou lhep dinga nalungsunga Satan in na atoh hitam? Thi dam ve ta chu. Lhagao Theng ajou lhep jeh chu thi ta chu ama hi. Hia chun golhang hon apuiyin aga vuidoh tan ahi. Chomkhat jouvin Sapphira ahung vahlut kit in, Sapphira, nagam man chu ijat bou ham atile, hinge, hijat man bou chu ati kit chu. Chua chu Peter in, iti dan a Lhagao Theng jou lhepna dinga nanupa lhon a kijon kop lhon nahi hitam? Ve, na inpu, na inneipu vui ho kot bul a hung hitai, amahon nang jong navui ding ahitai, thi kit hita chu. Hiche laitah a abol khel u chu ipi ham itile, Lhagao Theng jou lhep kiti hi tahsan chate hi Pathen Lhagao in eiumpi nom u ahitan ahi. Pathen Lhagao in eiumpi nau chu tua jong eiho eiumpi u ahi. Hiche umpipa masanga hi asel u hana, keh khat chu kithengchanna abol hon chu Pathen Lhagao nom lou ahi. Hilaitah chu Anania le Sapphira in asei ding chu, gam man chu chan lom a dei hana ahile, kapu, gam chu kajoh lhon nai, kajoh lhon in, alou theilou, keini dinga alou theilou ahi jeh in, keh khat hi kakim lhon suhlhapna ding kahin mang lhon in, keh khat hi kahin choilut lhon tai tina thutah ahi chu. Hichu chu Lhagao Theng in punishment apeh lou ding chu. Ahivangin chuti ahi tapon, amani keh khat apeh lou hon jong chu asel lhon in ahile, Lhagao Theng jou lhep akiti tan ahi. Hichea pat a thilsoh chu ivet na ahile, ahoi poi. Mi nin Lhagao Theng jou lhep chu thina ato lou ahi. Tunia hi sopite ho, hiche chungchang thu hi kitah tah a Pakai kin ibol diu hi phattheibohna ahi. Tulai a hi Christian ihiuvin, houbung a sum le pai jong aneng tan, miho jong sum le pai nengchan in um uvin, masang igenthei nau toh kilou poi. Tulai in nomtah in chen lai tau hin, Pakai anga kitahna apoimo ding jou tapon ahi. Tunia igamsung uva ithoh lelnat nau hi koi jeh ham? Muchi in a tulai uva ikitah lou nau a tua hung peh lou ahitan ahi. Hijeh a hilang ikhel jongle ichom hilou, hilang ikhel jongle ichom hilou. Houbung a ihei lou jongle ichom hitalou chu. Inampiu hi phatah in veleu chun, O Pakai, hiche service hi neipeh nang, neipeh nang ti. Eibol ding phat teng ule sum sum loi, minister mang loi, thingnoi mang loi. Ama hetna la toh lou, ahivanga chu service hung hita. Corruption a kipat phat in, kitah louna, Pakai anga kitah louna kipat phat in, aga chu ipi soh am? Service hi koiman ilou ai ti pouvin. Government service, sorry, school oja hijongle, government in ahin lhendoh tengle, tohmun anei tengle, aman thil chom khat akive kibol in, training bol lou beh beh hon na atum in ahi. Hiche hi i gamsung natnau ahi. Tulai a houbung sunga jong ana ve leu chun, houbung sunga jong mi tamtah hin, soma khat jong ipi, hiche lamkai ho kicheh nave te ipi a kipe ding ham ati ahi. Ahile hiche chu ipi a hung sohdoh kit ham iti le, tou vet vet le chun, hou lamkai ho jong kisoh kei kit ahi. Tunia Pakai le cha ho jong, Pakai a mal lhachan a katoh nauva hi, hiche lai testing a hi keiho jong kadin jou lou ahi. Kalhalo ahung tam le kakipah uva nomtah a kala lhei ding ahi pem chu, keiho a jong chu Pathen anga kadihlou nau tamtah kanei uve tan ahi. Keiho a pa hi houbung a ahung lenglut kit in, houbung a atobang bang a um in, houbung a um hi insung a alut kit in, insung a pat a hung doh ho hi society a jandam del a um ho jouse asuhbang tan ahi. Ka inkote ho, hijeh a hi, tunia hi, i nopsahna mun a hi, hiche testing hi hung teh, hiche hung ji ahi. Pathen in thuneina eipeh teng le, hilai mun a hi test bol ding khat hung peh doh chat chat ji ahi. Hiche lai ho hi, Pathen cha hiuva ahile, bol ding doh ho hi kitah tah ahi. Houbung a hi damna um ding ahi. Tulai hi hoitah na ve leu chun, mi jouse hin houbung jong hi entertainment center lai manu ta chu. Program khat a um le sum atam thei pen sen ding. Chuteng le houbung sum jong hi, hilai a local a lamkai hon, hilai kamu a kasei hi asei mai hi lang, i gamsung natnau kasei. Houbung a jong hi, gamsung a thempu te chan ding hiche hin, houbung chan ding hi ti houbung jong le. Houbung a hin, koiman atah tah pe talou chu. Thempu neh ding hi kikao dal ta chu. Min ha sei a le, kapi ja ja thi be be kila tau, ipi nei toh ba ham ati ti nalai chu. Hiche tobang hi, hoiya hung sohdoh ham iti le, adan, adan, alang, alang a hi, kitah louna muchi ahi. Hia hi houbung a hin, tunin, mi jousen Pakai anga i kitah ding ahi. I kitah ji lou jeh un aga hi nampi natna anei ahi. Hiche natna suhdamna ding ahin, Pathen chaten kitahna, kitahna hi tunia hi i doh phat u ahitan ahi. I umna mun cheh uva, kei Pathen cha kahi, min mu hih jongle, ei umpi lhagao um e. Ei umpi lhagao hi, ka dinmun ding jouse amu e. Ama masanga chonset bol thei kahipoi. Ama masanga kaneh lou ding ne ding don mi kahipoi. Ama umna masanga chonset bol ding kahipoi tia tahsan a tah a ding hi houbung a mi ijat ham khat aum teng le, i houbung hung dam ding ahi. Houbung ijat ham khat ading doh jou teng le, i gamsung u dam ding ahi. Tunin, Pakai anga khut theng dam ding jong akium jou tapon ahi. Pakai anga kitahna, O Pakai, tia ding ding jong hi mi akilhasam tan ahi. Aga chu i gamsung uva i hon jong i neh uvin i ding uve. Hia hi, tulai tah i dinmun uva hin, i gamsung u kile kit theina ding ahin, tahsan chate jousen, chonsetna pat a kisu-ong a kahitai. Chonset soh a pang kit talou dinga Christa chonphatna lampi dinga eilhatdoh ahitai. Chonphatna lampi kajot theina dinga hin nidan tina eithahatsah ding, eilungmon dinga Pakai Jesun alhagao itahsa uva koi eiumpi u ahitai, ti hi heu hite. Chonset soh a kibol kit nalai ding kigel hi. Insunga sum le pai nahou phat in nagenthei lai nikho hen niding. Pakai jeng nopsahna eipeh teng le, Pakai anga ikitahna diu hung lhung peipei ding ahi. Hijeh hin, Pakai anga kitah loute a result chu, Leng David, Pathen lungthim hepa jeng hon Pathen in, dem lou hela chonset man chonsetna asahsah le, tunia nang le kei ipi hi ham? Leng David sanga chonpha hi ham? Leng David kibolna sanga khoh jo a ichung uva lhung thei ahi. Amavang, Joseph banga hoilai mun hijongle ka Pakai anga ti hethem khencha a i um uva ahile, nang le kei Pakai het jal a hi i nampiu suhdam a um thei ahi ti hi gel. I nampiu Pakai a i kile kit uva, i dam kit theina diuvin, mi jouse hin Pakai anga chonset kichau ten, chonset dalhau hiten, hiche kitahna khu chun Pakai kin bol ding ding i bol ding ahi. Pakai lhacha ho jong corruption nabol diu vale Pakai nachan pum hi ve ve. Kikhel lou jeng uve. Ka hou ka ti Pathen lhacha na katoh ding ahi ti poupou in. Hiche hin natna apoh lou ahi. Hiche pa hi mitin in i bol lou ding. Insunga jong, tunin tahsan chate hon jong, insunga nu le pa ichate phattheiboh chan ding idei uvin. Ahivanga imuchetupa hi Pakai la vena hile, Anania le Sapphira le Leng David muchetu tabang itu jeh hinte, ichate uvin jong eiho bol bang bang abol uvin, eihon jong aga chu idong pouvin ahi. Pakai anga kitah tah in kho iman diu ahi. Kitah lou beh a hinkho mang ding kiti chun, ipu Joshua in kitah tah in hiche Pakai kin chu bol uvin ati le, tunin tahsan chate hon Pakai kin ibolna diu ahi, kitahna hi ajao teitei e. Kitahna jao lou ahi, Pakai na chatan lou beh ding ahi. Ima tiu ahipoi, gaosap kihou ahi. Ahinla Pakai a natong jousen privilege, chanvo pha kachan ahi tiu hitin, ibol ding dong ho. Sorry. Kitah tah in Pakai a natong hitin, Pathen cha ahinau, dehchatna idinpi diu ahi. Hiti hin, society a jong, houbung a jong, hiche hinkho hi, mitin in Pakai igel uva, ijao uva, chonset ikichat uva, Pakai hi kamu lou vangin aman eiumpi ti het uva ahile, nang le kei, insunga, minu mipa ahilou le chate, nang le kei jal in, insung u Pathen phattheina hung kile thei inte. Igamsung u phattheina hung kile thei inte. Houbung sunga phattheina hung kile thei inte. Tulai vang chun, houbung sung ihei u nai jongle, lhagao a mi jouse ahogam tan ahi. Sum vang anem tai, lhagao in mi jouse dai le tan ahi. Ikile kit u ngai ahi, hiche chu Pakai anga kitahna ikile diu ahi. Kitahna hi gamsung thah sem diu ahi, ti tunia, Pathen thu a ikitilkhou na nu chu ahi. Thuneipa ni bonchauva.